Dwi yma ar faes yr Eisteddfod yma yn Tregaron a dwi yma yng Caffi Maes B lle dyn ni'n cynnal cylch sgwennu caneuon efo Beacons Cymru. Dwi'n dymuno am un diwrnod. Diolch yn fawr iawn i Beacons heddiw oherwydd nathon nhw wahodd fi i Gaffi Maes B. Dwi'n meddwl bod yr Eisteddfod ei hun a Maes B yn bwysig iawn mwyn cynnal y diwylliant cerddorol a mae o'n wych yn Caffi Maes B gweld gymaint o bobl ifanc yn dod draw. Oedd hwnna be o'n i'n heiddi? Nes i rili fwynhau cwrdd â Lewis a Gwyn, byth di cwrdd yn nhw blaen. Fel fi di gwrando ar lot o gerddoriaeth Cymraeg ar fel playlist, a fi jyst ddim yn gwrando ar nhw eto os maen nhw wedi bod. So oedd e'n neis jyst cael rili gwrando yn asid ar y geiriau stuff, a jyst gwrando ar eu proses nhw o sgwennu, a cael cynulleidfa rili agored a rili lyflu. Y gwir yw ti oedd... Credu bod yn hollbwysig bod ti'n rhoi platfform i bandiau ifanc sy'n datblygu a rhoi llwyfan a gyfleoedd i nhw i fod yn greadigol, really, a i cael platfform i nhw i wario o flaen cynulleidfa, i fynd mewn i studios recordio a i cael gymaint o help o phosib, really, i ysgogi hynny. Biliwn o bobl gyda rhywbeth i ddweud. My name's Alexandra Jones. I work for Beacons Cymru, Forté and Porters Cardiff. What I've learned about this experience is organising events yn Gymraeg. As a Welsh learner myself, it's been really insightful to actually listen to an event entirely in Welsh. Harry just symud ymlaen, un eiliad. Enw fi di Sam, fi'n gweithio i Forté Project. Fi'n tynnu lluniau, wneud music videos i bands Cymraeg. A fi fan hyn heddi yn Maes B, Caffi Maes B, yn helpu Beacons, fi'n event manager. Ni'n cael sgwrs bach gyda Tegwen Bruce-Deans, Tegwen Bruce-Deans yn siarad i Gwyn Rosser, Mabli Gwynne a Sywel Nyw, amdano caneuon maen nhw wedi sgwennu a caneuon hoffwn nhw wedi sgwennu. Mae'n amazing. Dwi eisiau maddau i ti, ond dwi'n methu. Mae pethau fel hyn, fel Forté Project, Beacons, a Maes B, Eisteddfod. Fi'n meddwl bod nhw mor bwysig achos mae fel cymdeithas i pobl ifanc i ddod. A hefyd un peth fi wedi sylweddoli be fi'n dwylio amdano dod i Eisteddfod yw bod ti'n gallu cerdded o amgylch a ti'n siarad Cymraeg dy pawb. Yr Eisteddfod yw'r reswm dechreuais i ganu oherwydd ddod fan hyn i rhywbeth mor gwych yn y diwylliant Gymraeg a mae'n dangos bod mae unrhyw beth yn bosib a i bobl ifanc i weld hyn mae hwnna'n mor... Mae'n jyst yn ysbrydoli pawb i wneud beth bynnag maen nhw'n gallu yn enwedig yn yr cyrfau cerddoriaeth. Ar ddiwedd y dydd, mae gymaint yn troi fyny i Caffi Maes B, hwn ydy'r hwb i bobl hungover. Mae wastad yn neis chwarae yma, mae pawb sy'n ymlacio ac yn chilled out yn neis. Diolch i chi gyd am wrando a diolch i Caffi Maes B am gael ni. Am fwy o wybodaeth ewch i www.beacons.cymru i ffeindio allan am fwy o ddigwyddiadau fel hyn yn y dyfodol. Gaffi dweud be fi eisiau dweud, gallai.